Ma alustan siis järgmise külalise tutvustamist. Eha Komissarov töötab Kumus kaasaegse kunsti kuraatori ja programmijuhina. Ta planeerib ja valmistab ette näituseid koos kõige selle juurde kuuluvaga. Tema kunstiteaduslikke või kriitilisi tekste võib lugeda arvukatest kataloogidest või artiklitena. 1973. aastal lõpetas EHA Tartu Ülikoolis ajaloo kunstiteaduse ning asus tööle ENSV kunstimuuseumisse. Peale ENSV lahkumist ajalooareenilt on ta töötanud mitmetes või kas võib öelda, et kõigis kõige olulisemates kunstiinstitutsioonides ning olnud Eesti esimese ekspositsiooni kuraator Venetsias. Venetsia Biennaalil siis. 2000. aastast kuulub EHA Tallinna graafikatriennaali nõukogusse. Tema rahvusvahelise koostöö kogemus on otsatult lai, hõlmates olulisi kunstiasutusi üle maailma. Tuntumate nimedena võib neist mainida MoMA-d USA-s, Dokumentat Kasselis ja Moodsa kunstimuuseumit Moskvas. Palun, EHA Komissarov! Kõigepealt suur tänu Kadrile ja Kaarinile kutse eest ja minu väike sõnavõtt keskendub õismäe identiteedi vaatlusele võimalike linkide loomise kaudu Eesti Nõukogude ajajärgu kunstiga. Ja ma toetun osalt isiklikele mälestustele ja sealjuures püüan mõista oma kunagisi vastuolulisi tundeid ja hoiakuid õismäe suhtes. Ma ei oodanud oma Mustamäe kogemuste põhjal õismelt midagi head, kui seda paika esmakordselt külastasin 1976. aastal. Minu teevis täiesti juhuslikult läbi Mustamäe ja Õismäele. Ja siht oli selge, tollal oli suur hulk noori Eesti kunstnike ja kunsti alal töötajad, olin korpora asustatud valmimisjärgus Õismäele ja esimestel aastatel peeti hästi palju pidusid ja oldi seltskondlikult väga, väga aktiivsed. Nii. Ja võrreldes allamäge sõitva Mustamäega oli uus magala tükk maad parem ja pakkus meile absoluutselt uudset rõngaslinna kogemust. Nii, see on minu absoluutselt lemmik foto Õismäest, ma arvan, et ta mitte asjata ei esinda seda linnaosa kõik võimalikes paikades ja see siit saab väga hea ülevaate Õismäest, kui tiheldalt läbi komponeeritud ja kontsentriliselt suurenevate ringikujunditega linnaosa. See foto juhtis mind tegelema ringikujundi invansiooniga Eesti kunsti 1970. aastatel. Järgmised kaks teksti näidet, need on lihtsalt tore lugeda, kui väga asjalik informatsioon Õismäe kohta. Ühelt poolt siis Eppel Lankotsi väga asjalik muinsuskaitse keeles kirjeldatud ülevaade Õismäest eesmärgiga, et see linnaosa mingid osad satuksid muinsuskaitse alla. Teine on Epp Näripea
tekstist välja võetud noh, mõningad hinnangud ja mind lihtsalt huvitas see, et nad väga hästi illustreerivad seda traditsiooni, mis algas tekis koos Õismäega ja mis jagab arvamused Õismä kohta drastiliselt kaheks. Muidugi see vastandamise sisu on täielikult muutunud ja Eeva Näripea lähtub lihtsalt moodsast teksti analüüsist, mis tegelikult vaatabki mingit nähtust ainult läbi vastandite ja vastandumiste abil ja kaudu. Nüüd jõuan ma kunsti juurde, kus saan ma mööda ilma sellest suurepärasest Lasnamäe fotost, mis paraku, või vabandust, Mustamäe majast. Siin on mul vist vale variant sattunud, kaduma on läinud see allkiri, kuidas seda, kes seda on täpselt teinud. Margareta Fuchs, Põldroos, siis Valli Lember Bogatkina ja nii edasi. Ja siin on vist, ma ei tea, kas seda näha, Evald Okka, uus linn, 68. aastal ja nii-öelda majana hakkas ta siis, või linnana hakkas ta kuskil 70. keskel juba tegutsema ja välja paistma. Ja minu meelest see Ljudmilla Siimu pilt käsitleb Õismäge üsna adekvaatselt. Muidugi popkultuuri idealiseeritud mingisugused täiesti teised vihjed, kuid põhimõtteliselt on siin midagi sellest, mis oli nendes noortes kunstnikes, kes siin kõik Õismäe omal ajal elasid. Nüüd on mul väga palju kokkupuuteid järgnevalt ringikujundiga. Ja ringikujund mul kahjuks ei ole siin Sire Runge ring kolmnurk nelinurk kuulsat sarja, mis oma minimalistlikus neutraalsuses kahtlemata kõige enam sarnane Õismäe projekteeritud ringidega. Aga algselt tuleb ring meile, algsed ringid on meil sürrealistliku päritoluga, omandades siis 70. algul märgilise geomeetrilist vormi kasutava ringi kuju, mis avas siis tee täiesti uutele tõlgendustele. Ja need uued tõlgendused, vast kõige enam võtab neid kokku Tõnis Vindi mandalate põhine interpretatsioon, teevadki nende tõlgendustega toimub katkestus. Võiks öelda, et 70. lõpuks kadus Õismäe retseptsioonis, minu jaoks aga paljude teiste jaoks mingisugune elav side ja Õismäe muutus järjest enam modernismi akadeemiliseks selliseks klassitsistlikuks variandiks, millele uus kunst tormiliselt vastandas siis oma sakraalset või metafüüsilist sisu, kuidagi. Nüüd siia on sattunud ka natuke teises järjekorras pilt, mis näitab, kuidas ka disainerid tunnevad huvi ringi kujundi vastu. Muidugi see on absoluutselt meelevaldne. Ma ei ole kunagi Toltsilt küsinud, kas ta sai inspiratsiooni Õismäelt. Ma arvan, et ta lööks mu maha, kui ma seda teeksin. Aga see pilt sobis siia ettekandesse ja üldse seda sobib siin Õismäel näidata. Ja muidugi ringikujundid jätkavad ka seda niisugust tuleviku utoopiat ja ka see pilt peaks väga sobima Õismäele.
Nüüd Frank Lloyd Wright. Ma siin neid ringikujundeid kogudes mõtlesin või mõtlesin väga sageli, kuidas minu jaoks väga demoniseeritud figuurid, meelak ja port, suutsid ikkagi sellise kena, tervikliku, kuigi magala uus linna välja komponeerida ja kuidas nad ikkagi suutsid siis mingisuguse nõukogude hajali futurismi kokkuvõtta sellisteks tõeliselt mõjuvateks kujunditeks ja täiesti spekulatiivselt jälle uitasin internetis ringi ja leidsin selle Frank Lloyd Wrighti suurepärase eskiisi. Siin on minu jaoks oluline see, et see tehti Bagdadis. Bagdad oli tollal kuningriik, nõukogude Aasia hea ja kuum sõber. Ja miks ka mitte? Miks ei võiks seal olla mingi side? Nüüd jõuan ma kõige tähtsama, kõige karismaatilisema isma vihkaja juurde, see on Leo Lapin. Mul on alati see töö väga meeldinud ja nüüd vaadates Arne Maasiku pilti ma leidsin, et ka Lapinil on üsna lähedaselt liikunud mõte kuskil sinna kanti, kus ta uitles tema suurimate vastaste pordi ja meelaku peades. Ja selle Lapini kuulsa töö on väga põhjalikult lahti seletanud Andres Kurkel, et ma olen ka kogu selle töö interpretatsiooni võtnud ühest Leedu ettekande PDF-ist, scratchisin ära, vabanda Andres ja mul ei ole üldse võimalust pikalt kõigis sellesse asjasse tuua, aga ma ei tea, kui paljud seda teavad, minu töökaaslased keegi ei teadnud midagi sellest loost. Ja sõnaga, see töö on siin selleks, et Eva Näripeal on täiesti õigus, kui ta ütleb, et Õismäel ei ole oma laulu. Ja Mustamäel on, Lasnamäel on igasuguseid folkloori laulu. Õismäe on nende vahel mingisuguse väga elitaarse saarena. Kas see ei tähenda, et elitaarne keskkond ei loo kultuuri? Ja Õismäe ja Lapini vahelisest sümbioosist on tekinud selline hästi elitaarne, eksklusiivne kunstitöö, mis võtab kokku noorte arhitektide ja vana kaardiväe, kes neid võimu juurde ei lase, ka prestiisikaid objekte neile ei anna, igipõlise, traagilise, kohutava ja ilmselt ka väga viljastava vastu seisu. See on erakordselt tähtis arhitektuuri dokument, arhitektuuri ajaloo dokument, et ka kunstilise niisuguse kontseptualistliku teosena on ta minu meelest täiesti väärt teiste magala linnade kultuuri selliste näitajate juures. No siin on siis tegemist Õismäe vabale alale projekteeritud kahekordse surnuaiaga. Mõte on nagu see, et linn on surnud, kõik magalad on surnud ja ainuke viis neile elu tuua või neile meelde tuletada, et on olemas ka elu peal utoopia on linna tihedalt katta surnuaedad. Surnad on kahekordne, all on garaas, kus on hästi palju igasuguseid toredaid mälestusmärke. Siin on hästi keeruline semantika, minu aeg hakkab läbi saama. Üleval on, auto on väga oluline, autos võib matta, kui sa tahad, siin võib autos maha matta, eks ole. Ja üleval on, te näete igasugused auamonumente, niimoodi krüptiliste anagrammidega, kurgonnad lahti seletanud ja loomulikult keskne suur obelisk kuulub Mart Pordile. Kõrval on siis blond, on siis Malle Meelak ja nii edasi, siin on nagu vaenlaseid sõpru. Ja siit ei tule küll hästi välja, aga Lapin ise on all krüptis koos Sirje Rungega haua kujul, siis mis on Hendrik Olvilt üle võetud. Nii, nüüd ma lõpetan oma väga lühikese ettekande, mis on siis nagu kaudselt mingi homaas ringile. No, tänne. Siin kohal on kõigil võimalus esitada küsimusi Ehale või jagada tähelepanekuid.
Ma siis alustan ise. Et nagu sellest Laapini näitest oli näha, siis see elukeskkond inspireeris teda seda kunsti looma. Et kas sul on veel mingisuguseid põnevaid tähelepanekuid äkki, kuidas või kas üldse kunstniku elukeskkond tema loomingut mõjutab? Siin on väga kummaline ja on see vist ei tööta. Töötab. Mul on tähelepanek, noh, mis ei vii kuhugil, aga mis kõneleb kunstnikust kui inimesest, mis ei üldist on midagi. Nimelt pooled minu headest tuttavatest kunstnikest lasid 80. keskel ja algupoole Õismäelt jalga Lasnamäele. Kujutage ette. Kuigi nad seda südamest vihkasid ja kogu Eesti rahvas vihkas ja demoniseeris Lasnamäge, nad läksid sinna selle väga lihtsalt põhjusel, et Lasnamäel oli mingisugune tööpkorterite sari valminud, kus siis oli spetsiaalselt korter ühendatud suure kunstniku ateljeega. Ja mingi hetk oli seal tohutus konsentratsioonis, nii nagu vanasti Õismäel oli Lasnamäel. Nii et ma ütleksin, et kunstnikud on kohutavalt ruumitundlikud. Ruumitundlikud. Ja Laapini kohta ma arvan, et see suurepärane töö ja see suurepärane üldistus ja idee, et surna, et magalasse, et elu tätsi oleks tunda. Et ta võlgnes selle tegelikult oma elu ühele väga traagilisele õnnetule ajajärgule, milleks ta lahku oma esimesest naisest. Ja ma arvan, mäletavad, kuidas ta absoluutselt kõike demoniseeris sel hetkel, aga ta tegi seda tõeliselt hästi. Aitäh!